Npu htap gaw anhte grai mu mai lusha hpe shadu da ga ai, ngu anhte yawng ndai hpe hkrum hkrum ra ra sha re na, jawm wa ga, ngu shadu gaw ngai rai nga, ngai mu ga shadu re. Rai timung, mana tu hpungtau nta gaw chyi mi sa n-gun jaw ai ngu, shana hkying langai htung mat wa, bai wa yang gaw, wa shan chyi mi, gara hku tsun ai i, wan hkut bat chyi mi manang bat wa. Rai timung, n tsang ra, anhte American ni gaw smoke ra re majaw, smoke bat wai re na shadu da ai, ngu i anhte yawng jawm sha re na wa ga, ngu na lajin yu ai. Ya dai ni anhte 11 ning hpring program gaw anhte mu na re ramma ni na ga hkrang, i kaja wa nga yang gaw lai wa sai, mali lang na KBC USA ginwang ramma hpawng gaw shingjawng ai ga hkrang ka na matu rai nga. Ndai wa anhte minda langai wa lagaw e hkra mat wa na, ya anhte shi shara marai masum ka ai hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam re ngu, nkau mi shadu na re, nawku daw jau kaw wa gara hku re na, i pyen hkawm ga nga ni ka taw kun nga n re, ya anhte shi ning kaw gaw anhte shana lamang kaw lawm ai, dai ning gaw anhte nawku ai lamang kaw nan shalawm re na, ka ai hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam re ngu na, hkum tsup ai hku na jahpra mayu ai lam re ngu, ya anhte MKBC a labau hte seng nna gaw, mayat anhte grai hkum tsup re na chye, npawt kaw na mung lawm ai, salang galaw hkaw ying tsun sai, i shi tsun ai hta ya jahtum rai sai, jahtum rai sai nga na ngai daw dung daw nga pyi, mali lang ram na i, dai majaw grai hkum tsup sai ngu i, dai hta hkau hkum tsup ai gaw n nga sa na re ngu, ya dai ni lata da ai chyum daw gaw, anhte ningpawt hkridun ngu, English hku gaw foundation, foundation, 2 Tesaloni laika daw kaba 2, daw kaba 15 kaw mahta re nna, i mungga kaw mahta re nna, dai ni anhte shang lawm taw nga ai. I anhte MIKBC, Michigan Jinghpaw Wunpawng Nawku Hpung ngu ai gaw, hpa rai ngu ai lam hpe kalang mi bai jawm myit yu na matu re ngu. Mayat anhte tsun ai kaw lawm sai. I anhte dai ni MIKBC nawku hpung byin wa ai gaw, 11 ning hpring sai nga labau ni hpe grai hkum tsup ai hku na anhte na lu ai. Na lu ai. Dai gaw anhte nan labau rai nga ai. Anhte chye ra ai, anhte chye ging ai. I hpa majaw nga yang gaw, anhte labau n chye ai masha gaw da, i, tinang hkum tinang n chye hte bung ai da. Tinang hkum tinang n chye ai masha gaw, tinang gara de sa wa ai hpe mung chye na yak ai da. Ya anhte asan sha re, nkau mi anhte asak kaba wa Alzheimer byin mat wa. I, lai wa sai aten na lam hpe mahkra malap kau. Mahkra malap kau ai re majaw, shawng de shi hpa matut galaw sa wa na re hpe mung shi n chye. Dai ni anhte labau ahkyak ai ngu gaw, dai ni anhte MIKBC a pandung gaw gara de rai taw ai, ngu ai hpe anhte asan sha mu lu na matu, anhte a ru di nbau, ru di labau i mayat anhte na lu sai. I, hpa majaw nga yang, ndai ru di labau hpe chye yang she, ya dai ni anhte MIKBC re gaw, anhte MIKBC gaw hpa re, gara de sa taw ai, pandung hpa re ngu hpe asan sha mu lu na re majaw, anhte aten la na tsun ai lam rai sai re ngu na chye na ai. Ngu na anhte a asak aprat hpe anhte rawt jat wa hkra gawgap ai lam hta mung, anhte ndai ru di npawt ngu ai i, foundation ngu ai mung, grai ahkyak ai lam rai nga i. Anhte foundation i, gade ngang ai, gara hku jahkrat da ai ngu hpe chye yang she, ndai ntsa kaw gade ram tsaw hkra, anhte gawgap na ngu ai hpe mai dawdan ai lam re i. Dai ni anhte a MIKBC nawku hpung gaw gara zawn re ai, ndai npawt ru di kaw de da ai rai, ngu hpe anhte chye yang she, anhte dai ni matut na anhte shingran taw nga ai lam ni mahkra hpe gawgap mayu ai myit masin anhte rawng wa na re, ngu i. Ya dai ni nkau mi anhte Myen mung kaw na du sa ai ni anhte grau na ndai American kaw shangai ai, i, American ni hta grau na shakut ai. Hpa majaw anhte grau na rawt jat hkra shakut mayu ai, asan sha rai nga, anhte sa wa ai npawt ru di hpe anhte atsawm chye. Hpa majaw yak ai, hkak ai, lu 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 sha na yak ai re majaw, ndai ru di a ntsa anhte gawde da ai re majaw, shakut shaja mayu ai ngu ai myit masin anhte kaw pru wa ai lam re i. Ndai gaw shangai ai, anhte makau grup yin gaw law law nga i, lam ntsa gaw hpyi sha taw ni, shanhte gaw n kam shakut ai hpa majaw, yak ai hkak ai lam hpe shanhte n chye. I, American gaw easy going, i, gara hkum asak hkrung na matu gaw aloi sha re. Tsun yu ga gaw, anhte a dai ni a foundation ngu ai kaw mahta nna, anhte shawng de sa wa ai lam hta anhte a n-gun hpe anhte la ra ai lam re ngu i. Dai ni anhte MIKBC masat laban ngu tsun ai shaloi i, anhte nawku hpung masha ni yawng a nhtoi rai nga i. Hpa majaw nga yang, anhte nawku hpung ngu gaw, anhte dinghku kaw mahta ai, dinghku ngu gaw, anhte dum nta masha ni yawng kaw mahta ai. I, dai majaw anhte dinghku nga yang she, nawku hpung ngang na re. Nawku hpung ngang na matu, dinghku ni ngang ra ai. I, dinghku ni ngang ai kaw mahta nna she, anhte nawku hpung gade ram rawt jat hkra, shawng lam de anhte galaw na ngu ai masing masa ni hpe anhte lu jahkrat ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung kaw shang lawm taw nga ai, anhte dum nta, i, nawku hpung langai, ndai dinghku langai hpra gaw, anhte ndai buga a nlung ni re, lunghkrung ni re, npawt ni re, ngu ai hpe anhte dai ni kalang mi bai myit yu na lam re, ngu i. Dai ni anhte MIKBC gaw kadai mung i atik nang shaga nna i lawm ra ai ngu na i, shang lawm na i, hpung masha tai n nga na re ngu kam ai. I, yawng gaw tinang myit hte tinang shang nna, hpung masha tai ai, hpung masha byin mayu ai, ngu na i, anhte hpungtau ni gaw, shawn sen htu re nna hpung masha byin wa ni rai nga. Tsun yu ga gaw, i, anhte a ru di hpa re ai hpe anhte chye, anhte a npawt labau hpe anhte chye re majaw, anhte gara kaw hkrum ra ai, ngu ai hpe anhte langai hte langai asan sha, i, chye na hkam la ai a marang e, dai ni anhte MIKBC byin wa ai lam re, ngu i. Dai majaw, dai ni anhte MIKBC masat nhtoi hta, i, grau na gaw lai wa sai aten na lam hpe, i, kachyi mi sumru yu, dai ni anhte galaw nga ai lam hpe kachyi mi tsun re na, du na aten hta, i, anhte gara de sa taw nga ai, ngu lam hpe kachyi mi shingran mu na matu, tsun dan yu hku re ngu, grau nna gaw, anhte dai ni galaw taw nga ai lam ni mahkra gaw, madung gaw htaw anhte a ru di npawt labau kaw mahta nna anhte tsap taw nga ai lam ni re. I, du na rai aten hta anhte hpa byin na ngu gaw, dai ni anhte hpa galaw taw nga i? I, gara hku tsun shaga taw nga i, hpa galaw taw nga i, ngu gaw she mahta ai re majaw, i, grau na, lai wa sai aten na lam hte, dai ni anhte nawku hpung a lam hpe matut na tsun yu hku re, ngu i. Dai ni loi daw tsun ga nga yang, MIKBC hpa majaw byin wa ai. Mayat labau tsun ai gaw bung lawm sai. Asan sha rai nga, anhte a kaji kawa ni a makam hkringhtawng hpe anhte matut nna zing mayu ai, ginlen mayu a marang e, dai ni anhte MIKBC byin wa ai re. Mahtai san sha re. Hpa majaw anhte kaji kawa ni a makam hpe anhte zing mayu ai, matut na ginlen mayu ai i? Dai ni anhte Kachin yu sha ni, i, de sasana sa na matu, anhte law malawng na ga ai i, taw, anhte Kachin ngu hpe n chye ai, taw, Rhode Island kaw na hpawm i langai, sasana hpang na matu shi a i lachyawp bang na i sasana sara dat ai, nga. I, npawt dai rai nga. Dai hte maren sha dai anhte Kachin ngu ai hpe mu pyi n mu ga, na mung n na ga, i, sasana sara kaba ni she sa re nna, anhte hpe dai ni anhte kam nga ai makam hpe sa jaw. Dai hte maren sha re, anhte Kachin n re ai ni she, i, asak rang re na anhte Wunpawng myu sha ni a matu, i, ap nawng daw jau ai. Anhte a Jinghpaw ga hpe gin shalat ya ai, Chyum laika hpe Jinghpaw hku byan ai, dai Chyum laika hpe hti nna rawt jat wa na matu, anhte a kaji kawa ni a lata de ap ya ai. Ndai gaw kabu gara shiga rai nga. Dai majaw anhte kaji kawa ni a makam hkringhtawng ngu hpa rai ta, ngu yang, Karai Kasang dat dat ai sasana sara kaba ni a gat hkai da ai kabu gara shiga re. Rai timung, anhte a kabu gara, dai ni anhte lu la ai kabu gara shiga gaw, nga mai ni lu la ai kabu gara shiga hte hpa sha ai rai. Dai ni anhte lu la ai kabu gara shiga a marang e, anhte galoi mung na ga, anhte nat jaw kaw na, dai ni anhte Hkristan tai wa ai, i, mala la, i, matsat shabat angawk ai, i, mala la laika n chye ai, duk shamak re kaw na, dai ni mayat tsun sai, i, laika chye ni tai wa ai, dai ni grai madang tsaw ai, i, doctorate level hpe sharin achyin wa ai, law law rai wa sai. Lai wa sai, tena shaning 50 rai yang, i, mat mat sa na, i, anhte hkumhkrang gaw, dai ni na ga de tsun ga nga yang, syphilis, kanu nga baw, yoga kap re na, mat sa na amyu ni re, hkam kaja lam n chye, rai timung, sasana sara ni kabu gara shiga hkaw tsun ai a marang e, anhte dai ni hkam kaja ai masha tai wa ai, mungkan hte anhte chyam bra wa ai, law htam wa ai, matsan ai kaw na lu su wa, dai ni anhte Wunpawng mungdan gaw, i, dai mungkan na million na, billion na ni hte shanhte ram lu su ai, i, Wunpawng sutdu ni law law re, i, sutdu ni law law, tsun yu ga gaw, dai ni na madang de, i, anhte du wa ai gaw, i, sasana sara kaba ni gat hkai da ai kabu gara shiga a marang re, rai nga ai. Ndai kabu gara ai shiga hpe na la nna, kamsham ai kaji kawa ni a hkringhtawng hpe, dai ni anhte matut nna dagraw da ai lam re. Hpa majaw, dai ni anhte American mungdan kaw du wa ting, ya na zawn e, i, masha man gaw masha hku na chye nga ai. Ya, dai ni na KBC ga baw nga yang, amyu hte mungdan hpe gawgap na, ngu ai maga de pyi du wa ai lam gaw, i, anhte kaji kawa ni jaw ai ndai makam gaw mahta ai lam re, ngu na tsun yu. I, ya dai ni anhte makau grup yin gaw Hkristan makam ni law law nga na re. Rai timung, anhte asan sha chye ra ai gaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpe htaw hpang hkrat taw nga ai kaw na, ningbaw madang de shatsaw ya ai, htaw npu kaw na ntsa de sharawt ya ai, ndai gaw anhte a kaji kawa ni a makam re ngu hpe anhte asan sha hkap la ra. Dai majaw, dai ni anhte, i, American mungdan mi du du, mayat tsun sai i, Michigan mungdan de ramma masum mali wa mi i, poi wa nna du sa timung, tinang du taw nga ai shara kaw, i, tinang du taw nga ai shara kaw, i, tinang hpa re ngu hpe chye, i, mayat tsun nga, i, tinang hpa ga ra ai, tinang a htunghking hpa re, tinang a ru di hkri dun ngu ai hpe galoi mung dum taw nga ai myit gasat, tinang laika, tinang amyu, manu shadan chye, i, dai zawn e myit masin ni gaw hpa majaw rawng ai rai, kadai wa bang jaw dat ai ta? Mayat tsun ai, kaji kawa ni a makam a marang e anhte lu la ai sali wunli re ngu hpe, i, dai ni anhte sakse rai nga, sakse re. Chyum laika gaw anhte yu shaloi, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang tsun nga, nanhte prat tup grin nga mayu ai rai yang, rawt jat mayu ai rai yang, ngai jaw ai nye a ga, ga shaka jep ai tara mahkra hpe nanhte hkan nang ra ai. Yuda masha hte Yuda htung ngu gaw maren sha rai ginhka n mai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni mung, i, Israel myu sha ni zawn anhte rawt jat ngang grin galu kaba mayu ai rai yang, dai ni Karai Kasang anhte kaji kawa ni hpe jaw da ai makam hkringhtawng kaw anhte ngang ngang sak tsap na ahkyak ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ya dai ni, anhte makam, kaji kawa ni a makam hkringhtawng nga yang, nkau mi nau n na ra ai ni lawm ai. I. Rai timung, anhte tinang hkum tinang bai myit yu ga, lai wa sai tinang ngai galoi mung tsun tsun re i. I, dai ni, gara shara kaw du timung, i, dai ga hpe ga mayu ai, i, gara shara kaw du timung, dai amyu hte mu mayu ai, gara shara kaw du timung, dai htunghking hpe tsawra ai, dai sharu, dai sat lawat, dai myit gasat ni hpe anhte galoi mung manu shadan ai. I, dai zawn e myit gasat gaw anhte gara kaw na lu ai rai. Dai ni anhte makau grup yin gaw, kaga nawku hpung ni law law nga, anhte mung myen ga n chye ga na, myen hku nawku ai n rai nga, chye ga i, chye ga, rai timung, hpa majaw anhte Jinghpaw hku ga na nawku ai rai. Mayat kaji kawa ni bang jaw dat ai makam anhte kaw rawng ai re majaw, dai makam gaw anhte hpe shadum taw nga ai galoi mung, anhte gaw yu maya n re yaw, Karai Kasang anhte hpe jaw ai aga laika makam laklai ai lam ni nga ai. dai hpe shadum jaw ai, sali wunli hpe lu la ai ni re, ngu hpe anhte dum ra. Dai majaw, dai ni anhte i, gade yak ai rai timung, myit na zawn re, i, htaw Lansing kaw nga taw nga ai ni, Battle Creek kaw nga taw nga ai ni, grai tsan ai kaw na ya na zawn re, ndai anhte MIKBC lai wa sai ten gaw, i, ndai Grand Rapids kaw sa hkrum ai ngu gaw, i, nawku hpung ni na ndai nawku hpung gaw shang lawm ai n rai nga, i, grai na i hkum mi ram gau ra. Hpa majaw makau kaw na nawku hpung gaw n lawm ai sha daram tsan ai gaw, i, kanoi 10 ning hpungtau ni nga, i, sarama ni nga, kanoi ya sarama ni gaw matut na rai nga, hpungtau ni kanoi 11 ning ram aten jaw na shang lawm ai rai. Karai Kasang hpe ndai makau kaw nga nga ai nawku hpung kaw mung mai nawku le taw, i, dai ram ram wa me tsan nna sa ra i? Kaji kawa ni bang jaw dat ai makam, hkringhtawng, i, kaji kawa ni gat hkai dat ai nli dum anhte kaw rawng ai. Ni na MIKBC byin wa n rai nga, i, dai makam a marang e dai ni anhte MIKBC byin wa ai lam re ngu hpe, i, anhte yawng chye na sa na re ngu tsun dan yu. Dai majaw Tesaloni ya lata da Chyum laika gaw, 2 Tesaloni kaba 2 kaji 15 gaw, hpa tsun ai i nga, kasa Pawlu gaw Tesaloni hpung masha ni hpe sadi jaw ai lam rai nga. Buga hpung byin wa sai re ai majaw, ndai buga hpung hpe makau kaw na makam ni law law adawt ai ni nga. Buga hpung masha nkau mi mung ung ang nna, eh, ngai lawm taw nga ai buga hpung wa shut taw sai kun? A shinggan kaw na wa she grau kaja ai zawn zawn, buga hpung kata kaw n ru n ra ai lam ni, hpung masha ni myit ung ang ai lam ni byin ai re majaw, kasa Pawlu gaw ndai Tesaloni hpung masha ni hpe shadum ai ga re. Hpa tsun ai i nga, dai re ai majaw da, hpunau ni e, anhte a sumtu ga hte rai timung, sumtu ga gaw myen ga kaw nga nukhtwet saga, ya dai ni anhte ga taw nga ai ga, ndai ga hte rai timung da, nanhte hkam la lu myit dai matsun maroi ga hta, anhte hkam la da sai matsun maroi ga, anhte a makam hpe tsun ai rai nga. Ndai lam hta da anhte lahpran tsap nga nna, tin tin di nga mu. Anhte ga taw nga ai ga, anhte a makam a ntsa, Tesaloni nawku hpung masha ni, myen ga hku gaw တည်ကြည် ခံယူစွဲလမ်းမှုရှိကြ, sadi dung u da, magra da u, hkum tat, ndai kaw nanhte jung nga mu, ngu nna sadi jaw ai lam rai nga. Sadi jaw ai lam re. Dai ni anhte 11 ning du wa ai shaloi, mayat anhte tsun sai. Grai anhte rawt jat taw nga ai nawku hpung re ya, dai ni hte ni grau na, i, galu kaba wa, galu kaba wa. I, sharin e chyen ai lam ni anhte Hkristan makam kaw mung law law nga na re, law law nga na re. Dai ni Tesaloni nawku hpung masha ni hpe kasa Pawlu shadum ai zawn, dai ni anhte nawku hpung masha ni mung, kalang mi bai myit yu na lam nga. Kasa Pawlu gaw Tesaloni nawku hpung masha ni e, shinggan kaw gade wa mi tsun taw ai rai timung, gara makam mi nanhte hpe adawt ai rai timung, nanhte hkam la kamsham sadi dung na gaw, nanhte a sumtu ga, nanhte n-gup kaw na shaga taw nga nanhte a ga, nanhte hpe ngai tsun dan ai kabu gara shiga, nanhte na la sai kabu gara shiga kaw sha nanhte maju jung nga mu. Dai ni anhte na la ai kabu gara shiga, i, dai ni anhte nawku hpung de 11 ni ngu she tsun ai. Kaja nga anhte nawku hpung gaw 11 ni n ga. Hpa majaw nga yang, anhte nawku hpung gaw taw anhte a ru di hkrai yang, taw anhte KBC sasana lai wa sai 100 ning jan ya 150 ning hpring nga hkyen sai. E, tsun yu ga gaw, i, anhte a labau gaw, i, arang grai law ai, labau sung ai, i, dai kaw na hkrat wa ai, dai kaw anhte sa majaw ai, 11 ning hpring ai lam she re, i. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a chyeju mung 11 ning sha n ga ai, anhte gaw tsa lam kaba rai sai, ngu hpe anhte dum ra. Dai makam kaw, dai ni anhte 11 ning du hkra tsap taw sai, matut na mung anhte sadi dung na, tsap na, i, jum da na ahkyak nga ai, ahkyak nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, dai ni anhte MIKBC, i, hpa galaw nga ai rai, myit tsun sai. Kaji kawa ni a makam kaw, anhte, i, ndai foundation ngu ai, anhte gawde da, i, Dai ni anhte galaw taw nga ai hkrang ni mahkra mung, anhte kaji ai ten hta, anhte a kanu kawa ni, kaji kawa ni madun mat wa ai hkrang hte maren, dai ni anhte nawku taw ai rai nga. I, nkau mi gaw, grai dik awk sai law, i, myit n rawt ai law nga, nanhte tsun na ni nga na re. Dai ni anhte Hkristan makam gaw, sadi dung ai gaw hkalup hpung ni re ngu hpe, ngai wa ndai BBC nawku hpung masha ni hpe yu nna hkam la, hkap la ai ga re. Hpa majaw nga ya, nanhte ndai nawku hpung madu ni marai shi ram sha nga sai, nanhte nkau mi lawm ga ni chye na re, shanhte a nawku ai lamang, i, moi lai wa sai 50 ning hta mung dai hku sha rai ya, dai ni dai aten hta mung, dai nawku ai program gaw dai hku sha rai, n shawm gaw. Lai wa sai aten hta masha 400 ram nga ai da, dai nawku hpung. Ndai nawku hpung gaw shang lawm na ya, kaga nawku hpung de du rai na, dai gaw sa chye ai nawku hpung masha ni hte ngai hkrum ga. Ndai kaw na htawt mat ai ni nga. Rai timung ya, dai ni anhte mu taw nga marai shi jan kaw na ya, anhte yawng chye i, Frank hte Ann gaw, taw lai wa sai nawku hpung gaw de na nau nna lai wa sai 40 ning jan kaw na shang lawm ai rai nga. Tsun mayu ga gaw, shanhte a asak aprat hta masha grai law ai ten kaw mung shanhte lawm ga sai. Dai ni masha ni yawng buga hpung hpe tawn kau da nna kaga de i lawm mat wa timung, dai ni shan la gaw ya ngai shadu ai, si ten du hkra, i dai nawku hpung gaw si na rai nga. Tsun mayu ga gaw, Karai Kasang jaw ai makam langai hpe lu da ngut sai hpang, dai makam gaw si ai du hkra sadi dung ai, ngu ai hpe n-gup hte n re, sakse hte shanhte asak anhte hpe madun nga. I dai ni anhte dai hpe grai kasi la ra ai lam re, grai kasi la ra ai lam re. Dai ni anhte MIKC nawku hpung masha ni npu htap ga anhte Sunday school galaw ai, pang hte pang, pang hte pang, i, htu kaji kaw na kaba ai, kaba ai, chyinmi junior kaw na lai mat ai gaw youth i, ramma prat de, ramma prat kaw na lai sai nga yang she, anhte ndai shawa hpawng de, i, shalung ai ga rai nga. I, dai gaw anhte nawku hpung masha ni yawng chye, anhte ma ni hpe n tsawra na n re? Anhte a makam nan shi asak, shi aten hte, i, rawt jat galu kaba mat wa na hpe ra sharawng ai. Ngai wa lai wa sai ten hta Sunday school mung atsawm n lawm ga, i, anhte asuya wunhtan re majaw htawt hkawm ai, i, ramma prat ngu mung, ramma hpawng ngu mung, ngai nye prat hta lahkawng lang kumhpa lawm ga i, ramma prat ngu mung n lawm ga, dai majaw anhte gaw hpa byin ai i, nga tinang gaw ramma prat kaw du wa yang mung, ramma langai hku n chye asak hkrung ai. I, gara hku ramma kata kaw shang lawm na i, anhte n chye. I, ai ramma n rai sam ai, ngu na tinang n chye na, shawa hpawng de masha kaba ni nawku ai hte sa lawm yang mung, masha kaba zawn mung anhte n chye asak hkrung ai. Tsun yu ga gaw, anhte a ma kaji ni hpe dai ni anhte pang hte pang, pang hte pang, aten hte aten, anhte sharin achyin ai lam gaw, shanhte a wenyi kum hpan ai lam hpe anhte i atsawm re na adawk bang dat ai lam re, ngu hpe kanu kawa ni hpe chye shangun mayu. Dai hte maren sha re, dai ni anhte nawku nga ai lam hta mung, i, yet tsun sai i, Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, i, grai sari sadang rawng ai hte anhte nawku ai lam re. I, anhte mung masha ni zawn e chye galaw ga ai i, grau byin law she n chye galaw na i, aya pa ya gara hku mung chye mahkawn ai. I, ngai nga shatam gaw ya, ndai shawa hpawng kaw rai na she mahkawn hkawn ai ni nau n-gun, aw, zim re na mahkawn ai ga rai nga, htaw ngai hkai gawk kata kaw nga yang, aya pa ya marawn jahtau na Karai Kasang hpe nawku. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte kaji kawa ni jaw dat ai makam hkringhtawng gaw, shawa kaw rai yang, anhte shawa ni myit hkrum ai hte maren, sari sadang rawng rawng, i, nawku ai lam hpe dai ni dai aten du hkra anhte matut na jum da ai lam re, ngu hpe mung chye na shangun yu. Dai hte maren, dai ni anhte myu sha jawng ni galaw ai laika ni hpe matut na sharin ya, nkau mi shadu na re, laika sharin ai she re, anhte makam hte hpa seng taw ngaw, i. Dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga, laika hpe, anhte a ma ni hpe anhte n sharin ya yang, kadai n sharin ya? Dai hte maren sha re, dai ga, dai laika hpe anhte a ma ni n hkam la re yang, gara ma mung n sa sharin ai. Dai majaw, dai ni anhte buga kaw na dai lam ni hpe mung anhte galaw nga. Dai lam ni hpe yu yang, dai ni anhte gara de sa taw nga ai, ngu hpe anhte asan sha mu. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ngu gaw, n-gup de sha n re, i myit kata kaw na wenyi n-gun lu na matu sha n re, dai lu ai n-gun wenyi hte dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai laika aga htunghking hpe anhte grau na rawt jat galu kaba wa hkra, galaw nga ai makam re. Yet tsun sai, dai ni anhte Myen mung kaw Kachin nga yang yawng, Hkriyan ngu hpe yawng chye. Dai gaw hpa hpe madun ai i nga yang, dai ni anhte Wunpawng nga sai kaw na gaw Hkristan hte, anhte a htunghking lailen hte Hkristan makam gaw raw chyaw i maren sha re, ngu ai hpe masha ni chye na ai lam rai nga. Dai hte maren sha re lai wa sai, ten hta mung sara kaba ni i, anhte, nanhte Wunpawng myu sha ni Karai Kasang hpe nawku daw jau na Madu Yesu hpe hkap la nna, nanhte a tsawm htap ai, nanhte a htunghking lailen ni hpe hkum kabai kau. N kabai kau na matu dai ni, anhte dai makam hpe lu la ai, anhte a htunghking lailen ni hpe grai manu ai hku na, ya anhte jahtawng htu ai, ma hkalum ai, amyu myu anhte nawku ai lamang de anhte Karai Kasang a mying ningsang hte anhte galaw ai lam ni, dai ni anhte law law mu lu. Tsun yu ga gaw, dai ni, MIKBC nawku gaw anhte nawku daw jau anhte a makam a marang e, dai ni anhte gaw Karai Kasang anhte hpe mungkan ga ntsa shabyin dat ai amyu ngu ai lam hpe anhte n malap ai. N malap ai sha n-ga, du wa na aten hta mung matut na grin nga na matu, anhte shakut shaja galaw nga ai re, ngu hpe tsun dan mayu. Mungga Chyum daw lahkawng hte n-gun jaw na shangut mayu. Hpa majaw, sara, anhte law malawng gaw, anhte nawku hpung kaw sa yang, a Jinghpaw ga, a Jinghpaw htung, a Jinghpaw, Jinghpaw, Jinghpaw nga nau tsun tsun ai i, Wunpawng, Wunpawng nga nau tsun ai, nkau mi nau, na kaw nau n shang na re. Rai timung, Chyum laika kaw ngai hti dan na, Mahte laika daw kaba 7, daw kaji 24 kaw na 27 hta, Karai Kasang gaw hpa tsun ai i nga yang, Karai Kasang a ga gaw da anhte yawng chye ai. Karai Kasang a chyum mungga gaw, i, mahta ai wa gaw, lunghkrung ntsa gaw nta hpe shachyaw ai wa re. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang a mungga gaw lunghkrung re. Ndai lunghkrung gaw foundation da nna, tinang nta hpe shachyaw ai wa gaw hpaji rawng ai wa rai nga ai. Ndai gaw lunghkrung ngu ai, Karai Kasang a mungga hpe tsun ai. Ndai lunghkrung langai byin wa na matu ngu gaw, anhte lani mi, i, shata mi, laning mi hte byin wa n re, shaning hkying kaba rang nna ngang grin ai lunghkrung ngu ai byin. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga ngu ai mung, mani mana byin pru wa n re, shaning hkying kaba, yak hkak ai lam, adawt ai lam, kamyet ai lam, amyu myu Satan a i agung lau kata kaw kung wa nna, dai ni lunghkrung zawn e, i ngang grin taw nga ai lam re. Dai majaw lunghkrung ngu ai hpe tsun ai. Dai ni anhte kaji kawa ni a makam mung lunghkrung rai nga ai. Hpa majaw sara dai hku tsun ai i, myit ngai tsun sai. Dai ni anhte kaji kawa ni anhte lu la ai makam gaw, mani mana she, i, mying kaba wa ai makam n re. Lai wa sai shata mi laning mi hta byin wa ai makam n re, mayat tsun sai. Lai wa sai 150 ning jan kaw na Karai Kasang a marang e lu la ai. Mayak manghkang law law, agum alau law law kaw, i, anhte hpe shakung jahpat dat ai, grin taw nga sai, ngang taw nga sai majaw, kaji kawa ni a makam gaw lunghkrung re. Ndai lunghkrung ntsa gaw tinang nta hpe gap ai wa gaw da, hpaji rawng ai wa re. Dai ni anhte MIKBC gaw shang nawm taw nga nawku hpung masha ni yawng gaw, hpaji rawng ai ni rai nga, hpa majaw, lunghkrung ngu ai kaji kawa ni a makam, i, anhte ndai ntsa gaw gawde da ai re, i, gawde da ai re. Dai majaw, dai ni, anhte hpaji rawng ai ni matut na tai na ahkyak ai. Nambat lahkawng, hpang jahtum na Chyum daw hku na gaw, Mahte laika daw kaba 25 daw kaji 23 gaw, anhte yawng chye ai Madu Yesu tsun ai, i, ndai upama rai nga. Hpa tsun ai i nga yang, madu nga ai da, sape masum nga ai da, madu wa hkawm na hkyen yang, sape ni masum hpe shaga la nna, marai langai hpe gumhpraw joi 5, marai langai hpe gumhpraw joi 2, marai langai hpe gumhpraw joi 4 jaw ai da. Shi bai wa ai shaloi, i, ndai mayam masum hpe, i, ndai madu tsun ai ga hpe ka da rai nga. Ndai gaw Chyum daw gaw hpa tsun ai i nga, mayam ni hpe gumhpraw joi 5, 2, 1, ap ya da nhtawm, ndai mayam ni hpe dai hku tawn kau da n re, madu ngu ai wa hpa byin ai? ap da ya ai. Marai langai hpe manga, marai langai hpe lahkawng, marai langai hpe langai. Ndai mayam ni mung, hpa galaw i nga, gumhpraw joi manga lu ai mayam gaw, da, Madu ap da ya ai kaw nna, dai hte maga ga ai a marang e. Tsun yu ga gaw, kaga kaw na gumhpraw hkoi shap nna maga ga n re, Madu ap da ya ai kaw mahta nna maga ga ai a marang e, manga lu ai wa manga bai kahtap lu da, lahkawng lu ai lahkawng bai kahtap lu ai. Dai wa hpe Chyum laika gaw, dai wa gaw ara sadi dung ai mayam kaja re. Dai ni anhte kaga de n sa tam ra, Karai Kasang dai ni anhte hpe ap da ya ai, myit ngai tsun sai, manu dan ai lam ni law law nga ai. Masha ni kaw na ntsa hkoi, ntsa shap la ra ai, ntsa hkoi la ra ai. Anhte arang kanaw na lam gaw, anhte arang hpe bai rawt jat hka galaw na lam gaw, Karai Kasang ap da ya ai. Anhte a ga, anhte a makam, anhte a htunghking, anhte a amyu. Dai hpe anhte mayam kaja hku na, dai ni anhte lani mi Karai Kasang a man kaw shang wa ai shaloi, ara kaja ai hte sadi dung ai mayam ngu tsun katut na matu gaw, Karai Kasang jaw da ai dai arang hpe nang rawt jat hkra galaw ra ai. Rawt jat hkra n galaw rai yang gaw, Chyum laika gaw asan jat tsun ai, n hkru ai hte lagawn ai mayam e, da. Tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte ara kaja ai hte sadi dung ai nawku hpung masha ni she tai ga, Karai Kasang a man gaw n hkru ai hte lagawn ai mayam ni e, ngoi gaw kadai mung ra na n re. Ya, dai majaw, dai ni anhte 11 ning MIKBC nawku hpung, Karai Kasang jaw da ya ai, anhte a sari sadang nga ai, anhte a manu nga ai. Nawku hpung a manu gaw mayat tsun sai nnan gaw, anhte dinghku ni gaw mahta ai, dinghku ni a sari, dinghku ni a manu gaw nawku hpung a manu re. Dai majaw, anhte buga hpung a shari hpe sharawt na mung, nanhte nawku hpung masha ni re. Buga hpung a manu hpe sharawt na mung, nanhte nawku hpung masha ni re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da sai, manu shari hpe anhte makawp nna, sharawt na ahkyak ai. Dai ni anhte manu ngu ai gaw, manu shadan chye ai wa kaw hkan nna she manu ngu rawt ai. Manu ngu rawt ai. Hpang jahtum ngai hti ga ai, ndai mabyin langai hpe tsun re nna, dai ni na mungga hpe hpungdim yu ai. Dai ni anhte gade manu dan ai lungseng rai timung, hpa manu n chye shadan ai ma a lata kaw bang dat yang, ndai lungseng gaw n lung sha rai nga, hpa manu n dan ai. Rai timung, ndai lungseng hpe htaw lam galaw ai wa lata kaw bang dat yang, ndai lungseng gaw, lam galaw ai nlung ram gaw manu lung wa. Dai dang ga, ndai byin na lungseng hpe lam galaw ai masha kaw mung n re sha chyi mi i, ndai nlung atawk hpaji chye ai sara wa lata kaw bang dat yang gaw, nye na lam nyep ai nlung hta grau na manu tsaw ai, i, nlung tai wa. Dai hta ndai nlung hpe sha hpaji chye ai wa lata kaw bang dat ai rai yang, grai manu dan ai, i, shi a manu hte hpring ai, Myen hku nga pyi tan jau, i, manu dawdan n mai, shi a manu ajet hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte MIKBC nawku hpung masha ni, masha ni anhte hpe manu shadan na matu, anhte a manu hpe anhte chye ra ai zawn, anhte gara kaw sa ging ai, gara kaw n sa ging ai ngu hpe mung, anhte hkum anhte atsawm sha chye dawdan la ra. Shara hta hkan nna, aw, MIKBC a nawku hpung masha ni dai na masha manu dan nga ai. Masha ni lam makau kaw na nlung zawn mu kau na ra. Dai hte maren sha re, masha ni, aw, MIKBC nawku hpung masha ni gaw manu masat n mai hkra manu dan ai, ngu sharawt na mung, dai ni anhte nawku hpung masha ni, tinang lata la ai shara ahkyak ai, sa ai shara ahkyak ai, ngu nna mungga de daram mi de n-gun jaw mayu hku re ngu, grai chyeju kaba sai.